Республикӑра йӑлана кӗнӗ Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери театр кунӗ сцена ӑстисене кӑҫалхипе 23-мӗш хут палӑртрӗҫ. Лауреатсене Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче иртнӗ чаплӑ уявра чысларӗҫ. Диана Иванова тӗплӗнрех. Республикӑри театрсем конкурса вунӑ спектакль тӑратнӑ. Хамӑр регионти тӳресемпе пӗрлех ӗҫсене Мускавран, Питӗртен килнӗ критиксем хакланӑ. Вӗсен шухӑшӗпе Чӑваш патшалӑх пукане театрӗн «Сказка о ежике, волшебном лесе и еще кое о чем» ятлӑ постановки питӗ ӑнӑҫлӑ пулнӑ. Вӑл тӳрех виҫӗ парнеллӗ пулчӗ. Ку ӗҫ «Чи лайӑх ача-пӑча спектаклӗ» номинацире ҫӗнтерчӗ. Постановкӑна музыкӑпа илемлетнӗшӗн Андрей Галкин композитора чысларӗҫ. Унсӑр пуҫне спектакле лартакан Денис Андронов режиссер Раҫҫейри театр деятелӗсен ятарлӑ парнине, пултарулӑх командировкине тивӗҫрӗ. Сценӑна илемлетнӗшӗн Елисей Шепелев художник Сӑр чикки оперӑпа ҫӗнтерчӗ. Маҫтӑр хӑй уява ҫитейменнипе парнене оперӑпа балет театрӗ ертӳҫи Андрей Попов йышӑнчӗ. Иккӗмӗш планри чи лайӑх роль Вырӑс драма театрӗн «Братья Карамазовы» спектакльти Смердяков сӑнарне калӑпланӑ Владислав Савельевӑн. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ те ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче. Мария Ладо пьеси тӑрӑх лартнӑ «Айӑпсӑр чун» спектакльти кӳршӗ сӑнаршӑн Александр Кураков чи лайӑх арҫын ролӗ номинацире мала тухрӗ. Сӑнара кӗрсе кайма ҫав териех ҫӑмӑлах пулмарӗ. Ҫӑмӑлах мар. Кунта вӑл арӑмӗ вилнӗ, ӗҫекенскер, таса мар, мӗн унта пӗтӗмпех пурнӑҫра пӑхса ҫӳрес пулать мӗнле выляссине. Кӑна ӗнтӗ халӑх хак пачӗ. Вот ҫӗнсе илтӗмӗр. Чи лайӑх хӗрарӑм ролӗ номинаци ҫӗнтерӳҫи Венера Пайгильдина пулчӗ. Вӑл Ҫамрӑксен театрӗнче Юхма Мишши романне тӗпе хурса лартнӑ Куккук куҫҫулӗ спектакльте Эльза сӑнарне ӑста вылять. Вӑл хӗрарӑм темшӗн тӳрех ӑнлантӑм. Нимӗҫ-и вӑл, вырӑс-и, чӑваш-и, эпир хӗрарӑмсем пӗрех. Пирӗн чунсем пӗрех. Эпир ҫавӑн пекех кулянатпӑр, ҫавӑн пекех савӑнатпӑр. Пирӗн ҫавӑн пекех ача амӑш пулас килет. Пирӗн ҫавӑн пекех юратас килет. Юратнӑ ҫынна юнашар курас килет. Ку куна кӗтнӗ. Кашни артист кӗтет ҫак куна. Тавах Турра ҫак кун ҫитрӗ пулмалла. Сцена ҫинчен каларӑм ӗнтӗ, Зоя Дмитриевна Ердыковӑна тавах терӗм. Хӑйӗн вӑхӑтӗнче вӑл мана курнӑччӗ, вӑл мана каланччӗ, эп сана ҫамрӑксен театрне сутап-ха тенӗччӗ. Эп ялтан килнӗ пӗрремӗш курс хӗрачи хӑш театра сутаҫҫӗ-ши, мӗн хакпа сутаҫҫӗ-ши тесе тӑратнӑччӗ. Ҫак кун ҫитрӗ, сутрӗ. Вӑл сутни чӑнах та вырӑнлӑ пулчӗ эп сцена ҫине тухрӑм. Спектакль режиссерӗ Раҫҫей Федерацийӗн тата Калмӑк Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Борис Манджиев. Пысӑк ӗҫе сцена ҫине кӑларма Мускав драматургӗ Михаил Башкиров та пулӑшнӑ. Пӗтӗмӗшле ҫамрӑксен театрӗн ӗҫне тӳресем те чи пысӑк хак пачӗҫ. Тӗп номинацире ҫулталӑкри чи лайӑх спектакльте Куккук куҫҫулӗ постановка ҫӗнтерӳҫӗ пулчӗ. Шухӑша яракан чӑннипех те кӑсӑклӑ ӗҫ. Чӗнтӗрлӗ чаршавра артистсене ҫавӑн пекех тӳресен ятарлӑ дипломӗсене парса хавхалантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Екатерина Янгалакова.